pikalt Bluetooth videot tuld JK garaasile. Ja võibolla ei tule see video ka JK garaasile, vaid see tuleb 4x4 Retrieveri YouTube kanalile. Ma panen selle sinna alla descriptionsse ka. Sest et plaanid on siuksed, et oleks aeg minna autokreisile paariks kuuks. Ja siis me läheme Birgiti ja Oldeniga sinna. Algul oli plaan Uus-Meremaale minna, aga sellega läks natuke teistpidi ja eks vaatab, mis saama hakkab. Et ma pean hakkama siin autot nüüd ette valmistama. Kuna Olden on nüüd suureks kasvanud, siis on nii kitsas siin kolmekise autos taga magada. Ma tahaks hakata ehitama siia esiistmetele mingit kohta, kus ta saab olla öösel magada. Aga see peaks juba olema, et ta saab ees uksest ronida. Kuna kui ta on mingi ja liivane ja märk, siis ei taha, et eriti meie voodist läbi tuleks. Rohkem ei ole mitte midagi huvitat. Winterbeater, see läheb müügiks. Ma arvan, ma hakkan asju sorteerima, mis mul siin taga on. Võtan välja, panen tagasi ilusti. Mõned asjad viskan üldse minema, kui on vaja visata. Samas mul ma ikka olen nii normaalne vend, mul on ainult vajalikud asjad. Aga esialgne plaan oli üldse katuse telkosta. Katusele. Aga täna ikka mõtlesin, et odavam ja mõtlekam on teha see koera koht siis, kus ta magada saab. Ja siis lihtsalt üks katuse boks katusele nagu oli. Võibolla viskan raami üldse minema reisijaks ja äkki ostan teise katuse boksi veel, kuhu saab asju panna. Ja no plaanin igasuguseid, et vaatame, mis siin saama hakkab. Jah! Aga toi! Tõmbam asjad välja, siin on hea kate. Tundub, et suht veekindel. Väga vett läbi lase. All on madrats. Need on väga tähtsad asjad. Hakkame siit kõike neid asju välja tõmbama ja sorteerima. Võibolla paremini paigutada kuidagi. See pole veel kõik ju. Siin on ka unnik asju, kummikud ja kõik asjad veel. Nii et asju on nii, et tapab. Ja tegelt, mis meil lühel on. Meil on siin kaks tooli, kaks võrkiike. Kaamera kõita on väga tähtis. Praegu nagu rohkem midagi huvitab pole. Ma tõmban asjad siia muru peale ja siis vaatame üle, mis siin on. Palju asju. Need on mõlemad võrkiiged, toolid, matkatoolid. Need on toole vaja võrkiike, võibolla jätab maha. Me alustame siit otsas siis kohe. Pesuvahendid, kohve tee, toite maitse ained. Kroksid, Tefa soojendusblokk, svammid, teibid. Ja noh, ilma nendeta ei saa. Discgolfi peab mängima. Kiirliimi aktivaator, vintsi pult, kui tuleb mingi äda peal, raadiaatjad, aku plus miinus klemm, ambo pasta, ambarjad, prügikotid, sease õrk, takkeriba, varga mutter, mingi poldid asjad, mida äkki vaja on, vajad, kirves, loomulikult vaja, kätterätt, nipparid, lendal tarrik Holdenile, selle leidsime ka kuskil tühja jalgpalli Holdenile, kindad autoremondi jaoks, lehtvõtmed, batarei, taskulamp, käärid, gaasigrillili, gaasid, brake cleaner, vaht akenda asjade puhastamiseks. See kütuse õlifilter, tegelikult võiks ühe veel juurde osta igaks juhuks. Siis peaks mingi kaks või rohkem. Vaata, see on kütusefilteri. Kütusefiltri peab juurde osta. Siuke vinge komplekt, kus on igast asju sees. Siigi mingid padrunid ja asjad. Vaiba nuga. Puurid on mul selleks autos, et ma ei tea. Ikke. Veel siukest velcro-värki, Tatra tee, kui auto rallo kuneb, siis on vaja sooja hoida. Siimu ja Merka toodud Pariisist. Minu oma millegi võrst nii ära kulunud. Ka näete, aitäh teile, näed töötavad. Suured lusikad, väiksed lusikad, kahtid, põhimõtteliselt või noad ainult. Nuga komplekt, noad ja asjad, mis siin on. Panni labides, kott, pann. Millegi pärast on siin kaks harja. Kindlalt tuleb lund Euroopas, suved, plätud, kummikud, rihm. Põhimõtteliselt vahetsin selle rihma ära seal ees, aga mätsi vana autosse, et kui läheb äkki reisi all ajali, siis vähelt saab panna ajut seal selle ette ja kuskil ära sõita, et väga ta ruumi ei võtta. Odav venim köis, Eesti lipud, lõike laud ja see on lihtsalt põhimõtteliselt kuumalus. Soojenduse see, manual, see on muunduri manual. Ma lasin töö juures printida siuksed asjad välja.
kus on põhimõtteliselt kirjas palju õli läheb, mis õli kasutada võib, kõik siuksed asjad. Et kui auto ära laguneb, siis saab TRS lugeda seda rahus ja mõelda elu üle järgi. Põhimõtteliselt on kõik, pakin ära, siis ma võibolla näitan, mis siin, kuidas see asjad läksid. Kui ma mõtlen mingi vinge süsteemi välja, aga ma arvan, enamasti läheb samamoodi tagasi. Oli meeldiv vaadata asju, mis siin maas on. Issand kui rõve. Teeme auto puhtaks. Ennem kui kokku paneme. Issand kui ilus. Nii ilus. Fantastiline. Tuli pois, said hakkama. Siit on puhas. Seda ma ei pane autosse, kilekotti mingi suvakat ei pane, lumeaaresid ei pane. Üks peatõuge oli mul keskmine, oli autos, seda ma enam ei pane, seda rihma ei pane. Neid, ma ei tea, mis asi see on. Mingi kumitihendid ma ei pane. Nelde jaoks, ma ei tea, kus nelde koht on. Need lähevad tagasi sinna istmete vahele. Siin on siis söögiriistad, see grill, kaasigrill. Võtib pannid kõik, tööriistasid lõpuks vaja läheb, siis seda ka vaja. Kindad, need jäid kinni siia, kaasigrilli kaasid, kütusfilter, nipparid, tikud, siuksed asjad kõik. Siin on kindaid veel, siin all on vintsi värgid, sääse võrk, kirves, pesuasjad, vetsupaber, hambarjad asjad. Siia läksid oldine asjad, ma ei näidanud enne, mis siin kilekotis on, siin on ainult rihmad, hunnik rihmasid, et võrkiike riputada. Siin on siis veel salfakaid, all on seal veniv köis, krokodillid. Kummarid, plätjud pani siin ette, neid pole vaja, ma arvan, pakitud. Õnneks vihma ka ei tulnud, nüüd tuli väike välja jälle. Vaikselt, et panna auto kokku ja vaatan, mis saab. Nii, ma olen tööle teleporteerunud. Ma võtsin siit selle soojendusbloki välja, mis talvel mul siin sooja hoidis. Nüüd ma tahaks selle sahtlise tagasi panna, aga need poldid on liiga pikad, need ma hakkan relakaga siin natuke möllama. Plaan on selline, et paneks siia tabaluku ette. Saab siin mingid asju hoida, kaamera asju, GoPro'd, siuksed asjad, kui neid vaja ei ole, kui me ise oleme autost eemal. Et siia nagu nii on suht juba raske ligi saada, kui siin külmik on sees ja siuksed asjad, aga natukene turvalisust. Mul jooksis see kuradi GoPro kokku ja ma lõikasin siit põhimõtteliselt need alad ära. Või mitte talad, vaid need poldi pead. Saab siin nüüd äkki sahti sisse. Millalt siin mingi ees, see tagum ees on ees, katsu käega. Ma lükka. Oota. Näpul jääd on. Said aru, mis see? Jaa, aga. Oota, ma pean sinna. Nii, mul on siin väike tabaluk, kaks jukest nurka ja nüüd ma pean mõtlema. Kuidas see sahtel sinna panna? Nii, mõtsin plaani välja. Mul on veel, ega ma ainult tabalukuga, kullas tabaluk, kohe mätsivad need hinged. Ja plaan on selline, no ikka eriti vinge. Siia läheb kullas tabahing on ju. Ja siis ma teen siin põhimõtteliselt ukse ette, et siit tuleb nüüd hut, ukse eest ära. Tabaluk hakkab kuskid siit käima, kui iste all on, siis on ruumi ka selle jaoks. Need lähevad äkki kuidagi niimoodi. Peab natuke mõtlema veel. Ma teen siia metallist raami ja peale läheb pärast äkki vineer. Lähen mõõdan tükid välja, lõikan natuke ja siis keevitan kokku selle raami ja siis testin, kuidas ta siin töötab. Vot, nii et lähen vaatamassa.
nii keevitsin ära selle on ja tulin proovima ja ei lähe külge ei sobinud sest et siin nurkades on igal pool keevitus need kohad et ma pidin nurgad ära lõikama näeb kilus on välja nüüd ma panen siia need hinged külge ja vaatan kuidas ta käib siin siis võtan maha jälle siis oleks vaja tabaluku kohad kuskil siia alla nurka keevitada raskilt võibolla ongi parem kui ta siin andi end vahele surab täitsa muidu on mingis rongs ilusti tuleb siit lahti jees mis juhtub kui kiiru kassi teha kõik läheb noh uks oli ju siin hea ees käib ju üli proolt sinna puhum aga noh mis see teed on ju kui sahtel on välja ei tule Aga noh, nagu nii ma pidin siis siia ukse ju või mingi vineerplaadite panema. Nii et nüüd ongi, siin on kohe avatud see siis. Siin läheb uks kinni ja siis saab selle kätte, asjad kätte siit kui vaja on. Aga jah, nüüd ma võtan selle raameest ära. Siia teen ma aru mingi süvendi sisse ja siis panen siia selle tabaluku värgi. Ma ei tea täpselt, kuidas ma seda tegema hakkan, aga ma pean midagi välja siin mõtlema. Eks see mõtlemine läheb jälle samamoodi, et ma teen valmis ja siis vaatan, et siin asjad ei käi. Aga jah, ma hakkan mõtlema praegu, eks siis küll te näete, mis siin saama hakkab. Mõtlesin plaani välja. Seda nurka ma lõin sirgeks ja siis tegin ta natuke pikemaks. Siit on kinni ja siit tagant on mutri või selle kruvi kinni. Siin ma teen nüüd niimoodi, et see on siin kohas, siia vahele peab see jääma. Ma lõikan siit ära maha, süven sisse ja siis ma panen ta nagu, et tõeks niimoodi sisse poole keevitan ta. See on ruumi käiguks ka. Nii, siia tegin selgu sisse. See läheb nüüd siia, keevitan selle külges jää. Ja siis hakkab see, siin on ruumi piisalt, et uks saaks käia normaalselt seal. Ja teen uue augu siia. See on natuke pisike ja vales kohas, võiks keskele teha umbes. See pool on nüüd valmis. Tegin augu ka siis ära. No ei tea, kas kui hästi see siin fokusseerib või seda näha on. Aga no töötab selles mõttes rohkem polegi vaja. Ja ongi küljes. Tabaluk täitsa läbi. Ma lõikan selle pikema otsa siit ära ja siis sellega on hetkel kõik tean, et need on küll kruvidega pandud ma võiks ju keevitada nad, aga ma ei näe mõtet sellel noh, kui keegi üldse nii kaugele jõuab, et ta juba siin maal on ja mõtleb kruvima hakata noh, siis nagu nii p*** juba selles mõttes siis on kellegil väga pikalt aega olnud, et jamada aga noh, kes see varasta tahab, see ju vaatab aknast sisse kui siin aknast paistab, et kuskil istmete peal on midagi siis ju lüüaks aknad sisse ma ei usu, et hakkab siin niimoodi esiteks on see vaja iste üles saada kui külmik on seal ees, siis ei saa seda istet üles ja noh, siin on ikka ebalamist suht palju siia jõuda Järgmine asja siis ongi see, katte ette vineerplaat, seda hakkab mingi päev tegema. Aga jah, näeme siis õues kuskil. Põhimõtteliselt on kõik hea. Käib ilusti, kuni, boom! Nüüd jääb see aas ette. Ma pean ikka siia kohta midagi sisse lõikama. Ma lähen otsin mingi käsi sae, mingi pisikese või ma ei tea mida. Millegi saaks
seda siin natuke saagida. Ja siis vähemalt selle külge. Ja ongi valmis. Nii lihtne see oligi. Ma ei hakka siia ette vist mingit seda enam tegema. Lasta jääb siuke eri tooni. Ja see vahega. Vahet ei ole. Ei ole seda vaja nii ilusaks teha. Et käib küll siuke. Aga eks ma lähen otsin ja vaatame, kas saab hakkama. Eelnevalt vaatasime, miks mul siin metallipuurid on. Vaat sellepärast on, et uks käib siin ilusti. Noh, nüüd sain süvendi ka siia sisse tehtud. Läheb kinni. Aga augud ei ole kohakuti. Nii et nüüd mul on vaja uus auk puurida. Siit poolt siis. Sellele tükkile. Puurin ära ja ta polub külge ja ongi valmis. Kohe vaatame, kui see asi sobib. Ja ongi korras. Kas lahti ka saame? Nii. Ja ongi olemas. Väike peidukas tabalukuga. Ja lõpuks ongi kõik. See ülipik osa. Nagu ikka on ju, kõik paned laigi, kõik suubivad ja kõik seerivad ka. Näeme siis varsti jälle uute tegemistega. Davai, tšau!